Sardar Thana long kebang nang kok alam the bang ke lapuson lo pini ni phai sir kep phor phai adap baji trok sira minute in koi pen baji trok sira minute lik kep adda kalong labang suang bong long nili kedo nili boha long an aghotona lam se pini kado kobe karbi solang dorat sankurara phan nili media hoi pen kapachini ji aphan non nang li tamang no arjap iglo ahok lo pini nili methang Facebook page along nili isia video footage ka upload kado ko betum same theklong lo lake kado ko betum same copy podma polama bangke nili nang li tum aphan nili methang ade yang turpen than o edet sta nang li tum chini po atheke BJP along kedo mate tim karbi anglong kachopang reng agunda tum alang litum ke non het non rai pen kalilo lapuson muni daphan apran karmut ji aphan physical assault abangke labangso alam ki abangke nili phandet lapukali kedam tang samson hanse phansita alang li phan nepon cheksi alang li phan tamening hangtik areng ke peso alam alang li ke jongjong amun ta kalilo alang li ke inut song along si ke doduna bang phulo lasi song atuma phanan ta me lang plot si lapuan ke klemang deng ilitum radet theklong lo thik lapu song lang thaksi nili phans ta me non a phong abang ke phongni an ke chok thulo lasi piniar ni abang ke nili ning chekhang on ac ladak arona teng pen kaching sai ji aphan si nilitum ladak diphu lurlang so Sardar Thana long an nangpali lo nangpali nang ko alam thela puson lo pedap adap nang litum angno nilia video ta me pidang lo badi troksira minute in koi apor malom bangkrip hoso se BJP atum ko chapang reng agunda nang litum ta theklong lo jimamen ko son mio nok be fitness po labang so jimalong gymers atum abang putin ta nang litum trainers atum nang litum theklong lo haladak pok o pok budi ke lang no ring ti ke theragrap ni mama aning apante apok themunak apok apante aning themunak chongpeng pali pala de ilitum theklong lo therak me mama ta alang litum hello kar mane wolang kang long pen kang tang nai ke thek nai aja kong ke donai pu kachikrong atu munir phan kai kis tame ke theng ke chok ji aphan aning ke hang e lake nili phandet ke lilo nilitum APHL silong ke claim ke dam ala pen nang ke cherap don abang pu bang phi tum aphan ke ther hem an humridam si lapen nanne atok kason personally lapason chetong si areng kapaso kaddo ko beke dopiglo hisabun e lo lake lasi nili phandame losong thaksi pedapapor nili hemalong an wangsi mohon tiso alangli town committee chairman ex town committee chairman iglo alangli ke si alangli sinili nili to ma hemalong nili to ma bohalong hapang paching si nili menang hang si nili phaning thorlo amasi osomar tombang sin nili phaning thorlo po komane tung bang thortha posi nili to ma bang thorlo amasi ki thur penamat nili phan mohon tiso bang nili phan laposon sinang pulo nang kopilo ko BJP against ne tuma phan kai kita nang tok ver nang kopilo sar tuliram rong hang phan kai kita nang ke tok po are ne tok neta party long dudun ko posi methang party favor ke nili tum ta chetok kalang tema tame nili ke tok an ke nili patute nili methang Facebook page long da doji la pen ke nili ke group long da kai kita share moni tum nili phanang thaik long lasi nili komane phan personally ke tek do plotang te la pen ke komane bangyong si society aron penta accept on epin lapon alam juno lapen lapon angang kilit alam yong sinili ketok dokok pelotang te nili phanang paklang ignot pun nili bang puiglo lana phile nang litum nili phan kopi maning sai maning sai no plo o konang nang de chapang tanglang poma nili phan men nili no pheng lapu ar vina sinili phan nang eteng mohon tisoba lanang teng det panamasi alangli kechewan alangli risang hotumta nili phanang phedun problem nang ke sak nili phanang phi problem lapen nili hema sorta me nili phanang cherap dun lo nili hema sor phan tame acha thok tum si ning hang tik kang bai tekang floralong kapak rep ar jipen lapason tan nili hema sor phan tame alang litum claim tekang lo lala lasi pini nili ki chop phola ma bangke lapuson hello lasi alang litum party ingol kan nili phan tanang ke tek pinak potsi pini nili tum la APHLC central committee hoilo ladak nili dung nili tum VP sar dolo lapen ke kaddo ko be central committee long claim ra pet ke thegeding pu ex candidate
Rajen sar tami nilitum adung dolo nasi nilitum ahin pen la bangso BJP ya gunda tuma phan arona ting pen nilitum sami non bangke dojoje nilitum tami cesongji la pen alang litum kaiki sta jakong githur jakong ke badulong sami do an ewan ke cho jakong ke la si son thang thak lang litum ke wangji langar ni yong si alang litum tapusong na sai lang noing tonti plotang te nilitum ahin pen sami ka cesong hi phan ke cisigding la pedap nang li pan la son nang li pan nang ateng keng hot kumama lo ke ban men pudak amen nili pudak te ol dak nili kacenut abang pudu opot nili dak lang ponik dang kok po la puzon helo amena bangke ke cengsi bangke nili pan nili reng nai papo ceng bangke mohon tisolo la pen ronjit kram salo alang letum ke min culprit lo nili pan nili reng nai pasodun ve ketum lo la pen ke Mr. Longki Rongpi alang li ke damtang le inura sapi mar pen lam ke do bojarang bong hala to stand long le ex army acha thok ke phet ala bang so munit contractor se chekrong bon la alang li tame dolo la pen abangke George Rongpi tame dolo chairman education board chairman George Rongpi alang li gari pen si dolo la pen bangke sandar teron da dolo la pen abangke lokhoni hi dolo la pen abangke gotom ronghang alang litum labang so nok be fitness along alang li akrom ai e ke then nai ka chekrong bang la ala ik pheng he la alang li ta doik lo la pena bangke longkiri tiso alang li hello kaddo kabe elitum social media long ta theklong lo party phan kali alang li ke song akam ke klem ma phan social activist ma phan same kai kita anong ki jo pendang lo lang plot pen lang li lampar kai kita ke tok abang phul lang li ke alang li tamedo lai hui to melo la pen gari arlo ko mama ni dolang nili alang ma phan ke hisab edone nili video footage long nili kasiara video long nang